¿Quieres mejorar la salud y el comportamiento de tu gato? Sigue estos consejos. Primero, asegúrate de proporcionar una dieta equilibrada. No le des comida humana. Puede ser peligrosa. Proporciona juguetes para mantener a tu gato activo. Evita el aburrimiento. Los gatos necesitan estimulación mental. Lleva a tu gato al veterinario regularmente. No ignores los signos de enfermedad. Actúa rápido. Sigue estos consejos y tu gato te lo agradecerá. Siga nuestro canal para obtener más consejos sobre el bienestar de los gatos y cómo cuidar de su salud.